Yua lu ayŏng adơi, met wa, plơi pla, ta dŏ tơnap tap. Dŏ rơngot hning, dŏ čŏk hia, dŏ kơƀah kơƀuč, dŏ ur krao, dŏ brŏk ƀuah, kơ yua kơ đŏm hnưh kơ Yuan. Laih dơ̆ng yua kơ hăng tơlơi rŭng răng, tơlơi tơnap tap mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua dah lu kơ tơlơi čŏk hia ană bă đuaĭ hyu čar dih čar anai mă bruă. Tăp năng lĕ čar arăng ƀu tŭ jum ƀu čang mă bruă djru kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơñar Dega ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa kơmơi kiăng pơđung đĭ brơi ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi phiăn. Ră anai ƀu djơ̆ kơpul arăng lui raih kơ ta pô ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai tơpul ƀôn hơgŭm prŏng mă bruă Yuan pia ñu iâu Tòa án tối cao Liên Quốc. Ră anai ta dŏ kơsem dŏ dlăng kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơñar Dega ta hăng tơlơi dŏ čŏk hia rơngot hning. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơđung đĭ brơi ih ƀuh klă hăng tơlơi Yuan kơ răk. Tơlơi pơhing phrâo mơ̆ng Reuters hăng tơlơi pis ñu yap mthưr. Tar ƀar anŭk, tar ƀar anih, tar ƀar kua, tar ƀar plơi, tơdah ƀing ih kơ dlăng grăp mơnit mông, grăp hiư̆m ƀlĕ. Ƀing ih ƀu hmâo rŭng răng ôh, mơsĕ hăng tơ ih ƀuah anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ anih hơtai anai met wa ah, blung hlâo kơ bơni tơ ih. Laih dơ̆ng yua dah ƀing ih hmâo pran jua, pran jua tơ čang rơmang, yua mă ƀing ih tơlơi brŏk ƀuah anai yơh ih thâo tơ čang rơmang. Tơdah ƀing ih ƀu hmâo tơlơi brŏk ƀuah ôh, anai ñu sĭt nik tơlơi anŭn ƀu čang rơmang ôh. Yua anŭn anai tơpul ƀôn hơgŭm mơi mthưr kơ abih bang kơ̆ng mă bruă. Ñu lĕ hmâo sa blư̆, hmâo tal sapăn anai. Ñu yap Mỹ lại chỉ trích về nhân quyền Việt Nam. Anŭn anai ñu lĕ Bộ Ngoại giao Mỹ đã nhắc nhở Việt Nam nhiều lần về Hội đồng Nhân quyền, trong đó Việt Nam đã vi phạm luật sống người dân bản địa. Samơ̆ ih ƀuh lĕ met wa, anai ñu kơnuk kơna Yuan ñu chấp nhận mơ̆ hă, ñu tŭ ư mơ̆, ih sa čô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ñu ƀu hmâo tŭ ư kơ ta ôh met wa. Yua ñu ƀu tŭ ư anai yơh, ră anai ñu tŭ ƀơ̆ng, ñu tŭ ngă pơsat, ñu tŭ mă krư̆, ñu tŭ čăm piêng, ñu ngă lum ta. Ñu lĕ ta ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa, ñu yơh mơnuih người dân bản địa. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai phúc trình arăng brơi kơ ñu ƀôdah. Hăng tơlơi arăng lĕ glaĭ ñu. Blan sapăn tơm dih. Laih dơ̆ng truh hrơi anai arăng mthưr glaĭ. Thŭn 2022. Lơ 23. Arăng brơi. Anŭn ñu lĕ anai. Phúc trình thường niên của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nói Việt Nam vẫn còn nhiều vấn đề về nhân quyền, trong khi tổ chức RSF gửi Việt Nam trong danh sách kẻ thù của Internet. Ih ƀuh yơh. Yua hơget arăng lĕ ñu lĕ jing kẻ thù Internet. Abih bang ră anai truyền thông arăng trong nước ngoài nước, arăng brơi tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp. Anai yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu cản trở trong nước Việt Nam hă anai ih thâo. Tui kơpul kơmơi hmâo mă bruă ră anai ƀing đuaĭ hyu bruă. Laih dơ̆ng hiăp ƀing čar rơngiao, laih đăng đĭ Facebook. Ăt ñu mă mơ̆n. Yua anŭn met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh tơlơi anai lĕ. Kơ tơlơi tŭng klôm kơ tơlơi mă bruă anai lĕ. Ñu kẻ thù Internet, tức là kẻ thù đối với ñu iâu quốc gia láng giềng. Quốc gia láng giềng anai lĕ ñu tơlơi hơdip, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mlĕ. Pơ ñu ngă ayăt hăng arăng hiư̆m pă mơ̆ng anai mơnăp. Kơ tơlơi hơdip tơpul tơ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai mơi răk, pơñen thâo pơklă. Anŭn ñu lĕ báo cáo về tình hình nhân quyền thế giới năm 2022 được công bố hôm 11 tháng 9 vừa qua. Hàng năm, Bộ Ngoại giao Mỹ đưa ra phúc trình này với các nhận định về nhân quyền ở các nước để chính phủ có thể đưa ra quyết định về đối ngoại. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai met wa. Ñu mthưr, ñu mdah kơ abih bang arăng ñu kiăng, arăng ñu kiăng, čar tač rơngiao kiăng tơ ñu anai. Mdah abih bang, abih bang kơ yua dah ñu mơ̆ng tơlơi phiăn. hiến pháp mơ̆ng tơlơi phiăn bộ luật dân sự. Tơ ñu ngă tôm klôm lĕ ñu lĕ. Việt Nam đều bình đẳng trước pháp luật. Tôn giáo bình đẳng pháp luật ñu mơ̆n. Nhân quyền bình đẳng trước pháp luật ñu mơ̆n. Quyền trẻ em bình đẳng trước pháp luật ñu mơ̆n. Quyền lao động được, ñu yua bình đẳng trước pháp luật mơ̆n. Yua anŭn arăng tŭ kơsem, tŭ ñu pia, tŭ ñu yua bình đẳng anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi thâo đĭ kơmơi mă, pi mĭ ma ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing. Brơi ih lăng pơñen, ƀuh pơklă. Anŭn ƀing ih anăm huĭ ôh, hăng tơlơi ih tui duah, tui sem, tui hrăm. Sa tơlơi yôm tơ ih. Anŭn anai ƀing ih krăp hmư̆, lĕ lăng hăng tơlơi pơhing mơi mă mơ̆ng čăt ngao, mthưr kiăng ană ƀôn sang ta thâo krăn. Ih mă tơlơi phiăn 2013, Yuan iâu hiến pháp ñu. Điều 81, lĕ điều 18, tơlơi phiăn anŭn, lĕ điều 5 khoản 3, ih ƀuh, ñu pơtô. Yua anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Phần về Việt Nam trong báo cáo 2021 đến 2022 của Bộ Ngoại giao Mỹ viết rằng cuộc bầu cử Quốc hội cho Việt Nam đã không được tổ chức một cách tự do và bình đẳng, về các ứng cử viên đều phải qua chuẩn mực Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo. Ƀuh yơh. Pih pang bruă ñu tơlơi ruah tơ ñu hlâo dih, rơh tơk ră anai lĕ pih pang bruă yua song sa đảng đôč ñu lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi phản đối ôh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, hàng tháng, hàng năm, ană ƀôn sang kơ ñu pô lên án khiếu nại tố cáo chính phủ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng quyền chức, chức quyền, Yuan iâu cha truyền con nối. Ƀu brơi yua trong nội bộ ñu đảng kơ ñu pô, bầu kơ ñu pô, mă kơ ñu pô, ƀơ̆ng kơ ñu pô mơ̆n. Samơ̆ đối với người dân bản địa, người dân thường, người dân cao nguyên, ƀu hmâo dữ liệu kơ tơlơi bầu cử ứng cử tơ ñu ôh. Yua anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng, hồ sơ nhân quyền của chính phủ Việt Nam vẫn còn là mong đợi để người dân xem xét. Tui ñu pơmĭn lĕ ñu hmâo hồ sơ tơ ñu nộp pă anih Washington DC, ƀôdah tòa án La Hay, ƀôdah trong nội bộ, ƀôdah ngoài nước. Arăng yơh, či djru ruah tơ ñu ngă bruă hiam ñu lĕ. Anŭn kơ kâo anŭn Yuan pia sai lầm rất lớn đối với chính quyền Việt Nam Cộng sản. Theo luật định, quyền không phải do nước ngoài phê duyệt, đó là do người dân bản địa phê duyệt cho họ được lên chức hoặc được nhập thương mại WTO. Yua anŭn ñu lĕ anai, phúc trình anai, giải thích người dân không thể thay đổi chính phủ, hoạt động chính trị đối lập, đối lập bị cấm đoán. Ih ƀuh ƀă. Anŭn ñu lĕ phúc trình ñu tơ ñu anai lĕ ƀu tui mơnuih ƀôn sang plih laih anŭn hăng pơala tơ ñu ôh. Ih ƀuh lah, tơlơi phiăn anai. Anŭn gih kơdih arăng tưp tơ ñu lĕ, pơ ñu lĕ dân giàu nước mạnh. Anŭn ñu lĕ dân bàn, dân kiểm tra. Tự do thông tin, tự do hội họp. Anŭn ñu lĕ. Anai ih lăng yơh, tui ñu pơhiăp đoạn anai lĕ hiư̆m pă. Người dân không thể thay đổi chính phủ, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh tơlơi anai, ƀu hmâo pha ria ôh, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng gih kơdih anai, hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng mă tơlơi Yuan pia lĕ gậy ông mơ̆, đập lưng ông mơ̆. Mơ̆ng anŭn hiến pháp kơ ñu pô, ƀu djơ̆ ñu soh tơlơi phiăn hiến pháp kơ arăng ôh, hiến pháp kơ ñu pô. Ih lăng bộ luật dân sự, khoản 2 điểm 3. Ih lăng ƀuh yơh. Yua anŭn ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, dân bàn, dân kiểm tra. Anŭn yơh. Tự do thông tin lĕ, ñu lĕ tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp. Dân bàn ñu kăn brơi, dân kiểm tra ñu kăn ơ. Ƀuh yơh. Či ƀai lĕ. Pơ anai lĕ ñu lĕ ñăk lĕ đoạn anai dŏ lĕ ñu lĕ lĕ. Ană ƀôn sang ƀu dưi git gai kơ ană kơnuk kơna ôh. Tui hăng sơkai Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Chúng ta ñu lĕ cầm quyền, cầm chức ñu lĕ thành đầy tớ của dân. Ih ƀuh mơ̆ ñu pơhiăp đầy tớ mơ̆. Ñu lĕ jing ru kơ ană ƀôn sang. Nguyễn Phú Trọng lĕ. Bơ anai ñu lĕ hiư̆m pă, người dân không thể thay đổi chính phủ. Anŭn brơi ih ƀuh pơñen thâo pơkra. Kơ tơlơi anai ñu tlưh kơ ñu pô. Anŭn anai tơlơi pơhiăp Yuan lăng ñu pô mơ̆ ñu lĕ. Đối với cộng sản, nói một đằng làm một nẻo. Leh dơ̆ng, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản đã làm. Ih ƀuh mĕt wa. Mơ̆ phara kơ tih ñu djai ñu pô đôč. Sui thun leh ñu mơdĕč mơdar, sui thun leh ñu pơdjai kơ ƀôn sang, sui thun leh ñu mơdĕč mơdar kơ čar tač rơngiao. Anŭn brơi ih ƀuh. Anŭn mĕt wa, mông anai kâo hŏk mơak abih bang mĕt wa, kâo mŭk mơ̆ng anai lĕ kâo mơi hmâo ră ruai đĭ hăng tơlơi pơhing ruai tơ mơ̆ng čar rơngiao, brơi kơ mơi răk brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Leh dơ̆ng thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ abih bang ƀing phung roh, ñu ngă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ră anai arăng mă tơlơi phiăn ñu mơ̆, pơdjai kơ ñu pô mơ̆n. Ƀu hmâo pô hlơi ôh pơdjai kơ ñu pô. Čar rơngiao kẻ thù hmâo ngă tơ ñu. Ñu lĕ Mi, Prăng. Chống Pháp, chống Mỹ. Ƀing Mi, ƀing Prăng hmâo pơdjai tơ ñu ôh. Chính hiến pháp ñu pô. Kơnung djuai ñu pô, ană ƀiă ñu pô, hră mơar ñu pô mơ̆, pơdjai ñu pô. Mĕt wa. Anŭn mông anai kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih krăp lăng asăp mơi mơđung glô, hăng tơlơi ră ruai, Dega News, kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang ta hmâo čang rơmang. Leh mơthưr ƀôn sang ta anăm lăng kơ mơnuih rơgah ôh abih bang bruă kơ ta ngă. Leh dơ̆ng ih lăng tơlơi kơsem, tơlơi pơhing grăp mơnit mông grăp rơblĕ. Leh dơ̆ng ih anăm pơmĭn mŭt tơpul ñu ôh. Leh dơ̆ng anăm gưt hăng tơlơi phiăn kơ ñu mơtă ih ôh. Gưt, năng gưt, tui năng tui. Ƀu djơ̆ gưt pơplĕ, gưt pơplĕ, tơlơi anŭn hmâo rơngot sang.